Kedamtang Therepo niphai 22 arni adap porphai 11:30 apor malom Dimapur pen raki ahormu Khatkhati anat ponbomlo pu isi arsikjit abirta kelong ateng raikom saikhi atum ritarli ponsi Khatkhati along kiri kakuruk asai kedeng ahut heroin longponlo. Khatkhati Police Station angkang heroin vanbom pu abirta kelong pen Khatkhati Police Station staff lapen 20 Battalion CRPF atum tovarpi kiri kakuruk asai kedeng ahut ihum NL 07 CB 0290 Toyota Urban Cruiser along kiri tarlipdunlo. Bangso kiri tarlip asai kedeng ahut Bokajan SDPO sitame ardi pidun. Kiri bom ahut elong plastic ahom pen kethapvet lapen keplenglim hom 26 sabon ahom longpon. Kelongpon asabon ahom along honthe meme heroin longponlo. Kelongpon aheroin kadokave gram 294.64 an aphai longponlo. Bangso ahut inut abangphu aphan sitame raikom saikhi atum nep ingnangponlo. Kachingnangchek abangphu amen lake Dimapur Nuilan along kedo Ghonito Chisi asopo Ghukavi Chisi pusi pangthekpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.